Zoo kuv ib tsoom phooj ywg, nej hais tias nej xav tiv tauj kuv tab sis tiv tauj tsis tau yuav tiv tauj li cas no ces kuv tus Facebook yog tus no na. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv yuav los kaw ib qho neej neeg tso hauv YouTube na. Kuv tau ib zaj neej neeg tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj, ces kuv yuav muab coj los kaw tso hauv YouTube no txawm luv luv xwb los rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los yog looj lub caij lub nyoog. Nrog oo hais li no hais tias lub caij ntawd twb poob los rau thaum 1986 lawm. Ces peb yog cov neeg los lig lig tim teb chaws Nplog los rau hauv xeem Vib Nais. Kuv nrog oo los yeej yog ib tug tub ntsuag, txiv tuag lawm niam mus yuav txiv lawm, ces kuv yeej yog ib tug tub ntsuag. Ces peb los nyob nyob hauv xeem Vib Nais ces kuv txawm los paub Nkauj Hli. Nkauj Hli los nws kuj yog ib tug ntxhais ntsuag thiab. Tab sis luag tej ib txhiab ib txhis ib txwm hais tias tub ntsuag thiab ntxhais ntsuag ces thiaj li siab zoo thiab thiaj li txawj hlub neeg. Tab sis kuv hais rau nej hais tias tub ntsuag thiab ntxhais ntsuag ces nyob ntawm tej tus tib neeg xwb nawb mog. Tej txhia tub ntsuag ntxhais ntsuag ces tsis zoo li nej txoj kev xav. Nrog oo hais li no ntxiv hais tias thaum no ces kuv paub Nkauj Hli ces peb sib dag sib dag mus da dej ua ke lauj, niaj hnub mus saib nam ua ke lauj, tej thaum ho mus nim no nrog Nkauj Hli lawv nyob thaum tsaus ntuj lauj, tej thaum mus da dej ua ke sib dag sib dag ces tsis paub hais tias Nkauj Hli muaj ib nplooj siab tsis zoo ces zaum no Nkauj Hli cia li los yuav yuav kuv lauj, cia li hais tias yog kuv tsis yuav ces Nkauj Hli yuav tuag xwb no ces thaum no kuv thiaj tau yuav Nkauj Hli nawb. Ces zaum no kuv yuav tau Nkauj Hli ces wb nyob ces kuv yog neeg los tshiab tsis muaj ntaub ntawv. Nkauj Hli mas lawv yeej yog cov neeg ib txwm los nyob ntev ntev hauv xeem Vib Nais ces lawv yeej muaj ntaub ntawv na. Ces kuv yog neeg los tshiab ces kuv tsis muaj ntaub ntawv tsis muaj npi vis ces thaum no lawv thiaj ua npe mus rau xeem Tsheem Qhas ces kuv thiaj li tau ua npe mus rau pem xeem Tsheem Qhas lawm. Zaum no ces kuv muab Nkauj Hli tso tseg nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv nyob vim nws yeej tsis muaj niam muaj txiv, nws nrog niam ntxawm txiv ntxawm nyob xwb. Ces kuv mus lawm ces kuv nco nco Nkauj Hli tas zog tab sis kuv tsis paub hais tias Nkauj Hli muaj ib nplooj siab dub dub. Ces nyob nyob ces tom qab no ces Nkauj Hli lawv thiaj li ho ua npe lawv qab tuaj rau pem xeem Tsheem Qhas vim rau qhov hais tias nws los kuj nco nco kuv thiab ces nws thiaj lawv qab tuaj. Zaum no wb tuaj nyob rau xeem Tsheem Qhas ces kuv muaj ib tug niam tij, kuv muaj ib tug muam thiab. Ces ua cas kuv niam tij thiab kuv tus muam lawv tej paj ntaub mas pawv pawv tag zog li na, tej paj ntaub mas ib sij pawv lawm ib sij pawv ib daig li. Ces kuv yeej tsis paub hais tias Nkauj Hli muaj ib nplooj siab tsis zoo li. Ces Nkauj Hli mus tab laj mas Nkauj Hli los mas nws yuav tau khoom noj los mas nws los mas nws noj taug kev los mas yuav txog tsev, los yuav txog tsev mas tag tsis tag mas nws cuam kiag pov tseg xwb na, ces nws mam los tsev os. Ob, thaum no ces kuv cov txheeb ze uas nyob ib ncig ntawm kuv es tej vaj tej tsev los yog nyob ncig tej kev mus tab laj tej ntawd na, ces lawv thiaj hais rau kuv tias, me tub nraug oo, es koj puas paub hais tias koj tus nyab Nkauj Hli no nws muaj ib nplooj siab tsis zoo na? Ces kuv thiaj teb rau hais tias, kuv tsis paub li lawm. Koj tus nyab Nkauj Hli no es nws mus tab laj ces nws los ces nws yuav tau khoom noj ces nws noj puag tom tab laj los na. Tab sis nws los ze ze ntawm lub tsev es yuav los txog tsev ces nws muab cuam kiag pov tseg, nws noj tas tsis tas nws muab cuam kiag pov tseg na, ces nws mam los tsev os. Thaum no ces kuv thiaj mam xav hais tias, ub, ua cas zej zog los yog tej txheeb ze nyob ib cheeb tsam ntawm kuv nyob ho hais li ntawd rau kuv ces kuv kuj tsis ntseeg thiab. Tab sis mas kuv niam tij thiab kuv tus muam lawv tej paj ntaub mas pawv pawv tag zog li, ib sij pawv ib daig paj ntaub, ib sij pawv ib daig paj ntaub. Ces kuv yeej tsis paub hais tias Nkauj Hli ua ib leej tib neeg nyob es yog kuv tus poj niam es nws yuav zais siab thiab nws yuav ua tes nkhaus npaum li ntawd. Ces nyob nyob ces muaj ib zaug ces peb nyob hauv xoom Tsheej Qhas mas peb nyob tej niag vaj tsev ti ti tag zog es nyias dai nyias daim phaj kab thaiv nyias lub, niam no vij tsam ces nyias pw nyias li ntawd xwb yom. Ces muaj ib zaug ces yim Hmoob nrog peb nyob ntawd lawv cia li muaj ib co nyiaj pawv na. Ces lawv cia li muaj ib co nyiaj hob pawv ces thaum no ces lawv pheej mam li los xwj ib tug zuj zus ces mam li nug ib tug zuj zus ces ua thaum kawg ces kuv thiaj li paub hais tias yog kuv tus poj niam Nkauj Hli no nws siab tsis ncaj, nws tes nkhaus es nws niam no thiaj li mus qee qee luag tej niam no khoom li ntawd. Ob, thaum no ces kuv mam paub tias tos kuv niam tij thiab kuv tus muam lawv tej paj ntaub mas pawv tas mus li xwb los ntshe yog nws lauj, vim rau qhov hais tias nws los nrog peb nyob ces ua ntej nws tsis tau los nrog kuv nyob es tsis tau caum kuv tuaj mus nyob xoom Tsheej Qhas ces kuv tus niam tij thiab tus muam lawv yeej tsis muaj dab tsi ploj tab sis thaum nws tuaj nrog kuv nyob ces kuv tus niam tij thiab kuv tus muam lawv tej khoom pheej ploj li ntawd na ces kuv mam paub ces zaum no kuv thiaj coj nws mus rau neej tsa hais. Ces thaum no wb mus rau tom neej tsa ces mus hais ces neej tsa hais tag ces neej tsa cia li hais rau kuv hais tias, es nyob ntawm koj xwb mas me vauv nraug oo, yog koj poj koj sev nyob ntawm koj tes, koj yuav hais li cas los tau, koj yuav ntaus los tau, koj yuav tswj li cas los tau, nyob ntawm koj. Yog peb tus neeg peb muab qua rau koj lawm, nim no hauv hlua koj tuav, qab hlua peb tseem yeej tseem tuav thiab, tab sis mas kawg peb twb hais tsis tau, yog koj poj koj sev nyob ntawm koj xwb. Ob, thaum no ces kuv muab xav xav, luag yog ib leej tib neeg yuav muab luag ntaus los tsis zoo ntaus, ho yuav muab luag cem los tsis zoo cem, ces kuv muab xav xav ces kuv thiaj txiav txim siab muab nws xa rov qab mus nrog neej tsa na. Ces thaum no kuv thiaj muab kuv tus poj niam Nkauj Hli no xa rov qab mus rau neej tsa. Ces thaum no ces kuv muab nws xa mus rau neej tsa lawm ces kuv ho nco nco nws tag zog li lauj. Ces kuv quaj quaj ces nco nco ces kuv pheej hais rau kuv tus muam hais tias kom kuv tus muam rov qab mus hais kuv tus poj niam Nkauj Hli ntawd rov qab los nrog kuv nyob. Ces kuv tus muam hais tias, me tub me nus nraug oo, koj tus poj niam es siab tsis ncaj es tes nkhaus li ntawd ces nrauj lawm ces ua ib siab os mog. Koj txhob mus tos rov qab los lawm, tos rov qab los los nws yuav tsis zoo dab tsi, vim rau qhov yog los nyob los ntshe yuav nyob los ntshe yuav muaj plaub muaj ntug rau koj ntau zuj zus ntxiv es koj ua ib siab os mog. Ces kuv ua ib siab los kuv nco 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 nws mas ntuj, kuv mas nco kuv tus poj niam Nkauj Hli ntawd tshaj plaws li na. Ces kuv nco nco nws ces kuv rov qab hais rau kuv tus muam dua hais tias kom kuv tus muam mus hais nws kom nws rov qab los yuav kuv. Tab sis kuv tus muam rov qab hais li qub rau kuv dua hais tias kom kuv ua tsum tau ib siab, vim rau qhov hais tias yog nws mus lawm ces haj yam zoo, yog nws nyob ces tsam teeb meem tom ntej haj yam yuav muaj plaub muaj ntug ntxiv dua thiab. Ces kuv tus muam rov hais li no rau kuv thiab lauj. Ces kuv, ab, nco npaum li cas los ntshe yuav tau uv lauj yog li os. Ces kuv thiaj ua ib siab uv thiab uv ces uv tau peb lub hlis ces kuv thiaj tso tau nws tseg hais tias tsis nco nws no na. Ces thaum no kuv nraug oo thiaj li tau xam phaj tuaj mus txawv teb chaws. Ces thaum no kuv nraug oo thiaj tuaj mus txog teb chaws Amelikas. Ces kuv tus poj niam Nkauj Hli ces kuv muab nrauj thaum xwm nyob hauv xwm Tsheej Qha lawm na, muab tso tseg li ntawd lawm. Ces Nraug Oo thiab Nkauj Hli lub neej ces los xaus qhov ntawd lawm. Ces kuv Nraug Oo thiaj mam tuaj mus Meskas, ces kuv tuaj txog teb chaws Meskas ces kuv mam li ho tuaj yuav dua poj niam. Ces thaum no kuv tuaj yuav kuv tus poj niam tom qab no, ces wb kuj ua lub neej sib sib hlub los txog niaj hnub niam no. Ces kuv thiaj tsis nco kuv tus poj niam Nkauj Hli lawm os ib tsoom phooj ywg. Es kuv hais rau nej hais tias luag teb luag chaw luag tej zej tej zos los yog ib txwm tej laus pheej hais tias ntxhais ntsuag tub ntsuag siab thiaj zoo. Tab sis ntxhais ntsuag ces tus siab zoo ces yeej zoo zoo kawg, tus ntxhais ntsuag siab phem mas phem tob tshaj plaws nawb mog. Es kuv qhia li no rau nej hais tias kuv yog tub ntsuag los kuv tseem ntsib ntxhais ntsuag siab phem thiab no. Es nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua lwm daim nim no zaj los yog lwm daim nim no neej neeg dua. Nyob zoo nej sawv daws. Txuas ntxiv no kuv yuav los teb ib qho rau kuv ib tsoom phooj ywg hais tias nej cov hais rau kuv hais tias nej tiv tauj tsis tau kuv na yom, ces nej mus tiv tauj kuv ntawm kuv tus Facebook uas kuv muab tso rau ntawm Faj, es kuv xub muab tso ua ntej rau kuv qhov clip no na. Yog nej muaj neej neeg dab neeg xav muab tso rau kuv hais no ces mus sau ntawv rau hauv kuv mam teb nej os cov phooj ywg.